Hai, assalamualaikum, salam dari Bengkulu. Aku mau nunjukin kebun sayur aku. Ini selada teman-teman ya. Tuh lihat, cantik banget kan. Dan ini terong, tanaman terong yang udah mulai berbuah. Gak sabar nih bakalan review terongnya buat masakan. Dan ini ada paprika. Paprikanya masih unyu-unyu banget ya kan teman-teman ya. Tuh lihat, seger banget daunnya. Dan ini anakan cabe. Wow, cantik sekali. Dan ini ke teman-teman, jangan lupa nonton terus ya. Bye.